1, 2, 3. Mantap. Wah, ini sangat keren sekali guys. Ini mirip dengan jasad beneran guys. Ini ada suaranya dan juga keluar asapnya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bocil Miniatur Ngevlog. Nah oke bolos, setelah di video kemarin kita sudah membuat asap pada miniatur genset ini ya, dan seperti ini contohnya guys. Nah oke, nah ini bisa teman-teman lihat, ini sudah keluar asapnya dan sangat banyak sekali guys. Ini sudah seperti genset miniatur beneran. Oke, dan untuk video kali ini kita akan membuat efek suara guys. Nah kita membuat efek suara untuk miniatur genset ini, dan kita tidak memakai alat yang mahal ataupun seperti yang dijual di toko-toko online guys, tapi kita cuma pakai ini guys. Nah ini kita pakai modul TF-Cut untuk MP3 guys ya. Nah ini modelnya seperti ini, kita buka sebentar. Nah tak cokot guys ini guys. Nah bentuknya seperti ini seperti MP3 yang sangat mini guys. Ini memakai micro USB ya, kok micro USB. Ini memakai kartu memori guys. Nah terserah mau pakai memori 2 GB, 3 GB ataupun apa. Dan memorinya itu kita kasih suara yang berisi seperti starter mobil ataupun starter genset guys ya. Jadi nanti kita kasih speaker juga di dalamnya ini, dan kita akan mendengarkan juga seperti apa nanti suaranya setelah kita pasang dan kita rangkai guys. Nah alat ini memakai daya 3,7 volt guys, ataupun satu baterai 18650, dan ini kita bisa memakai speaker 2 in kayaknya juga bisa, nanti kita coba. Nah ini modelnya seperti ini. Untuk harganya berapa ya, nanti saya cantumkan di deskripsi saja untuk link pembeliannya, dan sekitar 12.000 sampai 15.000-an guys ini guys. Nah nanti kita akan pasang di dalam sini, dan untuk baterainya kita jadikan satu sama mesin untuk knalpot ini guys ya. Nah jadi oke, nggak pakai lama guys, kita akan merangkai ini dan kita akan memasangkan juga. Oke, nah ini bisa teman-teman lihat lebih dekat. Nah ini untuk SP plus guys. Ini untuk SP plus di sini, ini SP minnya, dan ini untuk baterainya guys. Nah ini ini untuk groundnya, dan ini untuk baterai plusnya guys. Oke, langsung kita akan eksekusi saja guys. Nah ini sudah selesai kita rakit perkabelannya ya, dan ini bisa teman-teman lihat hasilnya seperti ini. Oke, jadi kita akan sepil dulu perkabelannya dan cara penyambungannya ya, dan juga nanti kita akan coba tes dulu suaranya, karena ini kita pakai kartu memori untuk modul TF-Cut ini guys ya. Oke, langsung. Nah ini untuk perkabelannya guys, ini yang di sini guys, ini kan ada GND dan ini baterai plus guys ya. Jadi ini kita sambung ke arah baterai dulu guys. Nah ini, dan ini kita kasih saklar dulu buat mengetesnya. Nah dan selanjutnya yang satunya lagi guys, ini yang ke arah speaker guys. Ini ada tulisan SP plus dan ini SP min ya. Oke, jadi ini kita sambung ke arah speakernya guys. Jadi di speaker ini juga ada tulisannya guys, ini yang min dan yang ini yang plus. Oke, nah jadi kita akan coba menghidupkan dulu guys ya. Ini kita hidupkan tanpa memori ya. Oke, kita tekan saklarnya guys. Jadi ini memakai voltase 3,7 volt guys ya, dari tulisannya itu. Kita hidupkan dulu. Nah ini kalau hidup tandanya indikator merahnya ini hidup guys. Nah oke, jadi kita akan coba masukkan kartu memorinya ini guys. Nah kita masukkan. Nah ini
langsung kedengaran suaranya guys. Nah ini suara genset dari suara rekaman genset yang sudah saya masukkan di memori ini guys ya. Oke, berikutnya guys ya. Nah sekarang kita akan coba guys, kita akan coba menekan ini lama guys ya. Oke, nah ini suaranya jadi tambah kencang guys kalau kita tekan lama. Dan untuk ke mode berikutnya kita cukup tekan sekali saja. Nah ini berganti ke mode berikutnya. Nah ini untuk yang kedua ini guys, ini kedua ini untuk kita pause ataupun ke melanjutkan video kita tekan sini. Nah ini kita pause guys, dan untuk kita menghidupkan lagi kita bisa tekan lagi guys. Nah oke. Dan untuk yang ketiga ini guys, ini adalah gunanya untuk memutar lagu, tapi yang lagu yang sudah tadi kita putar guys, ataupun ini untuk memelankan volume. Oke, kita coba pelankan ya. Ini kita tekan lama. Nah ini kita tekan lama guys ya. Nah ini suaranya semakin hilang. Nah oke. Jadi ini untuk mengurangi volume, dan yang ini untuk menambah volume guys ya. Dan yang tengah ini untuk kita pause dan kita play lagi. Oke, kita kencangkan lagi suaranya. Nah oke. Jadi untuk settingannya seperti itu, dan ini sudah saya buatkan box guys ya. Ini box yang nanti akan kita taruh di sini biar simple, enggak kabelnya semrawut ataupun bagaimana. Nanti speakernya kita taruh di sini guys ya. Nah. Oke bola, ini sudah selesai kita rakit pada box yang sudah kita bikin ya. Dan ini hasilnya seperti ini, dan ini tombol-tombolnya sudah kita pasang juga. Dan ini untuk speakernya cuman kita jepit di sini guys ya, biar tidak geser ke kanan ataupun ke kiri ataupun jatuh guys. Dan ini kita akan coba tes lagi, nah, untuk melihat hasilnya dan apakah tombol-tombolnya ini yang kita rakit tadi berfungsi apa tidak ya. Oke, jadi kita pasang dulu tutupnya guys. Nah ini kita pasang tutupnya sebentar. Nah oke, kita balik saja. Nah oke, nah ini lanjut kita coba kita hidupkan saklarnya lagi guys. Nah ini hidup ya bola. Nah oke, jadi untuk yang tombol ini kita untuk ke next. Yang ini pause guys ya, pause dan play lagi kita tekan. Dan ini untuk kita ke lagu yang sebelumnya guys. Nah oke, jadi ini kita akan coba untuk mempelankan guys. Yang ini, nah kita tekan lama, ini suaranya hilang guys. Oke, dan kalau ini kita tekan lama nanti suaranya akan kencang lagi guys. Oke, jadi ini sudah berhasil guys ya, dan kita akan pasang di sini guys ya. Nanti kita pasang baterainya. Jadi nanti kita akan pasang baterainya dijadikan satu sama ini dulu guys. Atau mungkin nanti kalau baterainya nggak kuat, kita akan jadikan satu pada baterai yang ini guys. Oke, ini sudah selesai kita rakit dan ini sudah mantap. Kita akan pasang di sini guys. Oke, siap. Oke guys, ini sudah kita pasang pada miniatur gensetnya ya, dan ini hasilnya seperti ini. Dan tadi ini kita potong karena tidak muat guys kalau kita pasang keseluruhan di sini, dan juga tempatnya itu tidak bisa praktis. Dan ini sudah kita pisah, untuk speakernya kita pasang di sini, dan ini kita potong separuh lebih guys ya. Nah ini malah lebih praktis dan lebih enak dilihat. Oke, jadi kita akan langsung tutup saja dan kita nanti akan coba menghidupkannya genset miniatur ini. Oke, selanjutnya kita akan coba menghidupkan miniatur genset ini, dan nanti apakah keluar suaranya dan juga keluar asapnya kita akan coba hidupkan. Oke, kita hidupkan dulu ya. 1 2 3. Mantap. Wah
Ini sangat keren sekali guys. Ini mirip dengan JZ beneran guys. Ini ada suaranya dan juga keluar asapnya guys. Oi, mantap sekali. Ini kita pakai suara truk fuso ini guys. Ini ada dua suara yang di sini. Yang pertama suara JZ yang sangat besar sekali, dan ini kita pakai suara fuso. Lebih enakan yang ini kayaknya guys. Ini real seperti suara JZ guys. Wah. Nah, gimana kalau untuk update-nya dari miniatur JZ ini? Sangat keren bukan? Oke, silakan di komen apa ada yang kurang ataupun mau ditambah apa lagi, silakan di komen di bawah ya. Kita akan siap sedia untuk mengikuti semua arahan teman-teman semua biar makin mantap. Oke, demikian video kita untuk kali ini. Jangan lupa untuk di like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.